I would like to say hello everyone. Welcome to my channel. ያልኩኝ እንግዲህ this is Yidu language tube, your improvement center. አንድ ነገር ማድረግ ያለብን ቪዲዮን ከሰብስክራይብ እና ላይክ ከማድረጋችሁ በፊት ለ30 ሰከንድ ወይም ለ1-2 ደቂቃ አይታችሁ ቪዲዮን ሰብስክራይብ እንድታደርጉኝ ጠይቃችኋለሁ። በጥሞና ተከታትላችሁ አስተያየታችሁን ጻፉልኝ። Thank you so much. Today's lesson is about telephone ነው። በቅድሚያ ደግሞ ቴሌፎን phrasal verbs እናያለን ማለት ነው። እንግዲህ ወደዛ ስንሄድ ቴሌፎንስ phrasal verbs are ምንላቸው አሉ። ለምሳሌ pick up ሲባል በስልክ ላይክ የስልክ ከስልክ ጋር የተገናኙ ቃላቶች ናቸው። so pick up means ስልኩን አንሳው ማለት ነው። hold on ስንል ደግሞ ቆይ አንዴ ወይ ቆይ አንዴ ጠብቁ ስንል ነው ማለት ነው። hold on a minute or hold on እንላለን። and also break up is ተቋረጠ ማለት ነው። break up ተቋረጠ ስንል ነው። the next one is speak up is ተናገር ጮክ በል እንደማለት ነው። just speak up እንላለን። ከስልክ ጋር የተገናኙ ቃላቶች ናቸው። they are called phrasal verb ይባላሉ። call back መልሰህ ደውል መልሰው ይደውሉ ስንል call back please እንላለን። hang up means hang up is ስልኩን መዝጋት ወይም ስልክ መዝጋት that is called hang up your phone ይባላል። put through is አገናኘ በስልክ put through is አገናኘ በስልክ እንደማለት ነው። and hang on አንዴ ይጠብቁኝ ስንል hang on a second እንላለን። ሰላምታ ከሰጠን በኋላ እከሌ ወይም እከሊትን ማግኘት እችላለሁ ስንል ተከታዮቹን አባባሎች ደግሞ እንጠቀማለን ማለት ነው። ወይም ደግሞ making contact ወይም እከሌን ፈልገን ነው መጀመሪያ ስልክ ስንደውል hello, good morning, good afternoon, good evening or hey there, afternoon, morning ብዙ ሰላምታዎችን ልንል እንችላለን። or this is Mr. X speaking ወይም ደግሞ this is Mr. ይድነቃቸው is speaking or Mr. Yidu is speaking ማለት እንችላለን። may I speak with አለማየሁ may I speak to with አለማየሁ ለማየሁ ማግኘት እችላለሁ ማለት ነው። እንግዲህ ማለት ነው hi ወይም ደግሞ how are you ልንል እንችላለን ማለት ነው። or it's X speaking ወይም it's X calling ማለት እንችላለን። X ስም ነው ያው ስም ታስገባበት ፓርት ነው። this is X ማለት እንችላለን። ወይም I need to speak to ከሌን ወይም ከሌትን ማውራት ፈልጋለሁ ስንል ነው። I need to speak to my father ሊሆን ይችላል እዚህ ጋር እንደምታዩት or ሌላ ሰው could I speak to Mr. Daniel please ልንል እንችላለን። could I speak to Mr. Daniel please Mr. Danielን ማግኘት እችላለሁ ስንል ነው። I would like to speak to ከሌ ወይም ከሌትን ብላችሁ ማውራት ይቻላል ማለት ነው። I'm trying to contact ከሌ ወይም ከሌትን I'm phoning to ትላላችሁ ከሌ for ከሌ or ከሊት I'm calling for ከሌ or ከሊት ትላላችሁ። may I speak to ከሌ ማግኘት ማውራት ይችላልው ስንል ነው። ከሌ ወይም ከሊትን ነው ዳሽ ላይ የምታስገቡት። can I talk to ከሌ ወይም ከሊትን is ሰላም available ሰላም ይዛለች ሰላም አለች is ሰላም is available can I talk to ከሌ ወይም ከሊትን ብላችሁ ስም መክተት ነው። is X in ብላችሁ ታወራላችሁ ማለት ነው። እነዚህን ይመስላሉ። እኔ ከሌ ነኝ ማን ለበል ማንን ፈልገው ነው የሚሉ አባባሎችን ደግሞ በተከታዮቹ ኒ ማለት ነው። ተከታዮቹ talking a call or asking who is on the telephone ማለት ነው። taking a call or asking who is the telephone Mr. X is speaking እንላለን። ካነሰን በኋላ አቤት እኔ ከሌ ነኝ ስንል Mr. X is speaking can I help you እንላለን። ለምረዳህ ነገር አለ can I help you or who's calling እንላለን። ማን የደወለው አቤት ማን ልበል እንደማለት ነው። who this ማለትም ይቻላል። እዚህ ጋር እንደምታዩት who this ማን ልበል ማን ነው እንደማለት ነው። who this እንላለን ማን ልበል
እንደማለት ነው። can I ask you who is calling please? more polite ስታረጉት ወይም ፎርማል ስታረጉት can I ask you who is calling please እንላለን። ወይም excuse me who is this? ቅርታ ማን ልበል እንደማለት። may I ask you who is calling please? ማን እንደደወለ እባክህ ኦር ማን ልበል እባክዎት እንደማለት ነው። እኔ ነኝ የደወልኩት ስንል ደግሞ የራሳችንን ስም በመክተት ማውራት እንችላለን። this is ሰለሞን ማለት እንችላለን። ኦር my name is ሄኖክ ልትሉ ትችላላችሁ። ኦር የራሳችሁን ደስ ያላችሁን ስም መክተት ይቻላል። ኦር I'm ቅዱስ this is ቃል እያላችሁ የፈለጋችሁት። ቀጣዩ ደግሞ የደወልንበትን ምክንያት ስንናገር ተከታዮቹን አባባሎች እንላለን ማለት ነው። ወይም ደግሞ giving reason for calling ማለት ነው። giving reason for calling የደወልንበትን ምክንያት ስናሳውቅ can I speak to someone እንላለን። about something እንላለን። can I speak to someone about something ስለሆነ ጉዳይ በከሌ ማግኘት ይችላል፣ የሆነ ሰው ማግኘት ይችላል። can I put me through to ከሌን or ከሌትን ማለት ይቻላል። ታገናኘኛለህ ከሌን or ከሌ the reason I'm calling is እንላለን። the reason I'm calling is የደወልኩበት ምክንያት ብለን ምክንያታችንን እየጠቀስን ማውራት ነው ማለት ነው። ወይም ደግሞ I am phoning ወይም ደግሞ I am calling እና phoning አንድ ናቸው። I am phoning or calling to you ከሌ የደወልኩት ለዚህ for work for business ነው ምናምን እያልን እናወራለን። it's with regard to him የስራ work or other እንላለን። it's in relation to jobs ልንን እንችላለን። it's about education stuff ልንን እንችላለን። ደስ ያለንን ተከታዩ ቆይ አንዴ ይጠብቁ ካለ ሌሎት ጥሪውን አስተላልፍ ያለው አገናኙታለሁ የሚሉ ሐሳቦችን የያዙ ናቸው። በአጠቃላይ ቀጣይነት የምናየው በተከታይነት putting someone on hold ማለት ነው። putting someone on hold ለምሳሌ አንድ ሰው መስመር ላይ እንዲጠብቀን ከፈለግን just a moment please እንላለን። just a moment please ማለት እንችላለን። could you hold the line please? could you hold the line please እንላለን። እንደ መስመር ላይ ይጠብቃሉ ማለት ነው። እንግዲህ ይሄንን አባባል በስልክ ላይ ነው ልንጠቀመው የምንችለው ማለት ነው። can I put you on hold for a moment please? can I put you on hold for a moment please ልንን እንችላለን። would you mind holding for just a moment? would you mind holding for just a moment? please wait አንዴ ይጠብቁ ቅር ይሎታል አንዴ መስመር ላይ ይጠብቁ ምናምን የሚለው ሳቢሽ ናቸው። could you hold on a moment please እንላለን። አንድ ጊዜ ይጠብቁኝ ባክዎት just a minute ትንሽ ደቂቃ አንዴ እንደማለት ነው። one moment I'll put you through to እንላለን ማለት ነው። and also let me just see if he or she is available እንላለን። ሊሎት እስቲ ካለች ወይም ካለ ሊሎት let me just see if he or she is available እንላለን። I will try his number for you እየደወልኩሎት ነው ወደሱ ስልክ ቁጥር እንደማለት ነው። I will try to number his number for you. I will contact you to ከሌና አገናኙታለሁ። I will transfer you to ስንል ደግሞ ጥሪውን አስተላልፍ ያለው እንደማለት ነው። holding the line please እንላለን። አንድ ላይ መስመር ላይ ጠብቁን እንደማለት ነው። wait a minute please እንላለን። hold on a second please one moment please አንድ ጊዜ ይጠብቁ ማለት ነው። እከሌን አሁን ማግኘት ይችላለሁ፣ አሁን የሉም፣ ቆይተው ይደውሉ፣ ስብሰባ ላይ ናቸው፣ አይመቻቸውም ምናምን የሚሉ ሐሳቦችን በተከታይነት እናያለን። when someone is not available ለጊዜው የሉም ስንል የምንጠቀማቸው ፍሬዞች ናቸው ማለት ነው። he is or she is not here እንላለን። he is or she is not around at this time or at this moment ማለት ይቻላል። he is or she is not around at this moment or at this time እንላለን። I'm afraid X is not available at the moment እንላለን። I'm afraid Mr. X is not available at the moment ማለት ይቻላል። I'm sorry he or she is out of the office today. I'm sorry she or he is out of the office today እንላለን። she
she or he is not available at this time. She or he is not available at this time ማለት እንችላለን። he or she is not in እንላለን። አሁን የሉም ወይም አሁን የለችም ስንል ነው ማለት ነው የምንጠቀማቸው። Mr. or Miss cannot take calls at this time ማለት እንችላለን። cannot take calls at this time መቀበል አይችሉም ጥሪውን ማለት ነው። she's or busy right now, can you call again later? መልሰው ሊደውሉ ይችላሉ አሁን ቢዚ ናቸው ማለት ነው። sorry but X is not in right now. sorry but X, Mr. X is not right now እንላለን። መቼ ሊመለስ እንደሚችል ታውቃለህ ብለን ስንጠይቅ do you know when he or she might be back እንላለን። do you know when he or she might be back እንላለን። አላውቅም መልሰህ ደውል ስንል I'm sorry I don't know እንላለን። ወይም ደግሞ could you call back later please ማለት እንችላለን። or he or she is free in the afternoon after about 2 እንላለን። ወደ ሰዓት አካባቢ after about 2 ላይ the person will be free ማለት ነው። ነፃ ይሆናሉ ስንል ነው። መልእክት ካሎት ልቀበሎት፣ መልእክት ልንገርሎት፣ እንደደወሉ እነግራለሁ፣ አሳውቃለሁ ስንል ተከታዮቹን ባባሎች እንጠቀማለን። taking a message ነው ወይም can መልእክት ስንቀበል ማለት ነው። can or may I take a message እንላለን። can I take a message or may I take a message? would you like to leave a message እንላለን። would you like to leave a message ማለት እንችላለን። I'm afraid she's out ወይም he's out እንላለን። would you like to leave a message or would you like to put a message ብለን ማውራት እንችላለን። ወይም I will tell him ወይም tell her to call back እንላታለሁ። መልሳ እንድትደውልልህ ወይም እነግረዋለሁ ወይም እነግራታለሁ ስንል ነው። I will tell him or her now that you are called. I will tell him or her now that you are called. እንደደወልክ እነግራለሁ ወይም እነግራታለሁ። Can I take a message እንላለን። Can I take a message? መሴጅ ልቀበል ወይም መልእክት ይኖርሃል ማለት ስንል የምናወራው አባባሎች ናቸው ማለት ነው። ወይም ደግሞ Can I give him or her a message እንላለን። I will tell Mr. Yared that you called. I will tell Mr. Yared እነግረዋለሁ that you are called ማለት እንደደወልክ ስንል ነው። መልሶ ሊደውልልኝ ይችላል ብለን ስንጠይቅ when could he call me back please? could he call me back please? መልሰው ይደውልልኝ፣ ንገርልኝ፣ ደውሎ ነበር በልልኝ፣ እንደደወልኩ አሳውቅልኝ ምናምን የሚሉ አባባሎችን ስንል ደግሞ በተከታዮቹ እናያለን። ወይም ending the call ማለት ነው። give me a call እንላለን። ይደውልልኝ give me a call ይደውልልኝ give me a call እንላለን። call me back መልሰህ ደውልልኝ call me back መልሰህ ደውልልኝ ስንል ነው ማለት። I'll give you a call I'll give you a call እንላለን። ደውላለሁ I have to let you go now አሁን ልሂድ ነው I will better leave ልሂድ የሚል አባባል አሁን በቃ almost I'm going so ሳውቅልኝ እንደማለት ነው። ይዘቶቹ እንደዛ ናቸው ማለት ነው። መልእክት እነግራለሁ ወይ መልእክትህን አሳውቃለሁ ስንል ደግሞ ተከታዩን አባባል እንጠቀማለን። All right, Mr. John, I will ask Mr. Brown to call you when he or she gets back to the office እንላለን ማለት ነው። ወደ ኦፊሳቸው እንደተመለሱ መልሼ አሳውቃለሁ ስንል ነው ማለት ነው። ወይም ደግሞ I will ask him or her to call you soon as possible. As soon as possible. I will ask him to call you soon as possible. Could I take your name please? እንላለን። ስሞትን አንዴ ሊነግሩኝ ይችላሉ። Could I take your name please? እንላለን። How do you spell that? እንዴት ነው ስፔሊንጉ የሚጻፈው? How do you spell that? እንላለን። May I take your number please? አንዴ ቁጥሮትን ልቀበሎት እንላለን ማለት ነው። በተከታይ ደግሞ በኔትወርክ ምክንያት መስማት ካልቻለን ይቅርታ ምን አልከኝ እየተሰማኝ አይደለም ድምጽህ ይቆራረጣል ትንሽ ድምጽን ጮክ አድርግ የሚሉ ሳቢዎችን የያዘ አባባልም በተከታዮቹ
እናያለን። ቴሌፎን ፕሮብሌምስ ማለት ነው። when telephone problems occur. I'm sorry, I don't understand. Could you repeat that please? እንላለን። I'm sorry, I don't understand. Could you repeat that please? እየተሰማኝ አልገባኝም አንዴ ትደግምልኛለህ እንደማለት ነው። I'm sorry, I can't hear you very well. Could you speak up a little please? እንላለን። ትንሽ ጮክ በል እየተሰማኝ አይደለም ስንል ነው። I'm afraid you have got the wrong number. I'm afraid you have got a wrong number. የተሳሳተ ስልክ ቁጥር ነው የደወሉት ስንል ነው ማለት ነው ምንጠቀመው። I have tried to get through several times but it's always engaged ማለት ነው። ሁሉ ጊዜም በቃ ቢዚ ነው engaged ነው። ሁሉ ጊዜ ግን በጣም ብዙ ጊዜ ሞክሬያለሁ ነው። Can you spell that please? እንላለን። Can you spell that please? እንዴት እንደሚጻፍ አንዴ ልጽፍልኝ ትችላለህ ስንል ነው ማለት ነው። ተከታዮቹ ደግሞ በደንብ በቅርቡ አወራሃለው ስለ ደወልክ አመሰግናለሁ አሁን መሄድ አለብኝ ሌላ የስልክ ጥሪ አለብኝ ላንሳ ደህና ሁን ምናምን የሚሉ እሳቤዎችን ደግሞ በመከተል እናያለን። ወይም finishing a conversation ማለት ነው። finishing a conversation well I guess I better get going to talk to you soon እንላለን። thank you for calling bye for now እንላለን። thank you for calling bye for now አንድ ሰው ካዋራ ነው በኋላ ይህንን ነው አባባል ነው የምንጠቀመው ማለት ነው። ከተገናኝተን በኋላ ስንጨርስ ልንዘጋ ስንል የምናወራቸው ናቸው ማለት ነው። I have to let you go now እንላለን። I have to let you go now በቃ አሁን already እሺ ቻው በቃ እንደማለት ነው። I have another call coming through. I better run. ሌላ ስልክ ጥሪ ያለብኝ ሄጄ ላንሳ ነው። I'm afraid that's my other line. I'm afraid that's my other line እንላለን። oh ሌላ መስመር ገባብኝ that's my another line እንላለን ማለት ነው። I will talk to you again soon እንላለን። I will talk to you again soon. Bye እንላለን። I will talk to you again soon. Bye እንላለን ማለት ነው። እነዚህን ይመስላሉ በእርግጠኝነት እንደጠቀሟችሁ ምንም ጥያቄ የለውም። please don't forget to like, share, comment and save this video ማለት ነው። ብዙዎቻችሁ ቪዲዮን ሳታዩ ዳውንሎድ ታደርጋላችሁ። ቪዲዮን ከሰብስክራይብ እና ላይክ ከማድረጋችሁ በፊት ለ30 ሰከንድ ወይም ለ2 ደቂቃ አይታችሁ ቪዲዮን ሰብስክራይብ እንድታደርጉ ጠይቃችኋለሁ። በቀጣይ አሪፍ እና ምርጥ ቪዲዮ ይዤላችሁ እመጣለሁ። ይመቻችሁ። ባይ